Шупашкарта журналистсене тинех юр ирӗлтермелли техникӑпа паллаштарчӗҫ. Ӑна Ижевскран кӑрлач уйӑхӗнчех кӳрсе килнӗ пулнӑ. Анчах та унпа тин усӑ курма пуҫланӑ. Тӗп хулари юр куписене вӑл тӗп тума пултарӗ-и? Ҫакна Вероника Павлова корреспондент тӗпчерӗ. Шупашкарти чылай ҫулпа тротуар халӗ те юр айӗнче, ҫапах та лару-тӑру улшӑнни куҫкӗрет. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче шӑв-шав ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫул-йӗре ытларах тимлӗх уйӑрма пуҫланӑ. Ҫакӑншӑн яваплӑ Дорокс пӗрлешӗве ҫулталӑк каялла ҫут ҫанталӑка сиен кӳнӗшӗн 28 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Хулара юр купаламалли ятарлӑ вырӑн пулман иккен. Ҫавӑнпа та кӑҫал ирӗлтермелли техника туянма шутланӑ. Унӑн хакӗ 2 миллион ҫурӑ ытла. Пӗр сехетре вӑл тӑватӑ самосвал юр тӗп тума пултарать. Пӗр тонна хутӑша тӗп тума 3 литр бензин кирлӗ тет Дорокс ертӳҫи Владимир Доброхотов. Пӗр сехетре вара ку хатӗр 10 000 тенкӗлӗх топливо ҫиет. Ҫакнашкал иккӗмӗш техника туянасси пирки хальлӗхе шарламаҫҫӗ. Ирӗлтернӗ юр шывне канализацине яраҫҫӗ. Халӗ пирӗн юрӗлтерекен аппарат сакӑр сехет пӗр смена ӗҫлет. Эпир ӗҫлеттерсе тӗрӗслесе пӑхсан, хута ярсан уже вӑл кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме тытӑнать. Хатӗре кантара-кантара ӗҫлеттереҫ, ӑна хушӑран хӑйӑртан тасатмалла. Ҫӳп-ҫапа Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсен полигонне ӑсатаҫҫӗ. Организаципе нумаях пулмасть килӗшӳ тунӑ. Хулари ытти юра та унтах турттараҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнчен пуҫласа машинсем ултҫӗр хут ытла полигона хутланӑ. Ку тата та тӑкаклӑрах. Пӗтӗм шанӑҫ юр ирӗлтермелли станцире. Ӑна хӑпартасси пирки вырӑнти влаҫсем пӗр ҫул мар калаҫаҫҫӗ. Хатӗр проекта темшӗн халӗ те экспертизӑна яраймаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарта пурӑнакансем Зоя Яковлева урамӗнчи ҫырмана юр турттарнине асӑрханӑ. Аэропорт ҫумӗнчи лаптӑка та такам иленнӗ. Ҫынсем Дорекс предприятине айӑплама хӑтланнӑ. Анчах та пӗрлешӳ ҫакӑнпа килӗшмест. Пур техникӑна ятарлӑ паллӑпа тивӗҫтернӗ, унсӑр пуҫне вӗсем ӑҫта ҫӳренине ГЛОНАСС тытӑмпа йӗрлеме пулать, терӗ Дорекс ертӳҫи. Кам саккуна пӑсса ӗҫлет, хальлӗхе паллӑ мар-ха. Анчах та кун пирки Шалти ӗҫсен министерствине пӗлтернӗ те ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах компанин ӗҫӗ-хӗлӗпе Калинин район прокуратури кӑмӑлсӑр. Хулари ҫулсемпе тротуарсене вӑхӑтра тирпейлеменнишӗн Дорокс ертӳҫине административлӑ явап тыттарнӑ тата пур ҫитменлӗхе пӗтерме хушнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.